Kapia. Kini ko ndak buliah lo disabuik doh, Pak. Ndak buliah pulo disabuik kapia ko kini doh, Pak. Baa ko? Sadangkan Al-Quran lah banyak manyabuik kapia, kapia, kapia. Awak ndak buliah manyabuik, di ma salah awak, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Agak mewok saketek, Pak. Lah bisa kito mulai, Bu? Ya, ulang baliak. Ka ibu-ibu gilo kue je, Bu. Gulai pisang, Bu. Ya. Oh, kolak ayam. Ulang baliak, Bu, ya. Ya, Pak, ya. Nah, anak kami di ateh. Nah, kok main jan sampai ka ateh atok nah. Nah, tu. Ya, jan sampai bana ka ateh masajik. Ya, beko balapo ka bana ka mobek, inyak jo. Di bawah aja turun, turun. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pertamo sakali, pado kesempatan kini ko, lah lamo kito ndak basuo, lah lamo kito ndak basobok, lah lamo kito batamu. Ndak batamu mah. Ibaratkan rumpuik mati jaguang, jaguang mati suri dalam palak, palak manimbun tanah kasiak, kasiak bajuntai ka muaro. Di situ ati mangko ka sanang, limbak nan daripado itu aia lauik baguluang, ombak di ateh gilbi, di situ bana mangko ka cayia. Indak ka dirantang panjang bana, bak sawo mangko ka manjadi, langkitang mati suri, di situ aia mangko ka taganang. Bia badan ndak ka sarupo jo aia, aia ndak ka sarupo jo api, api ndak manggang, aia tak ka mambasahi. Kapalo mati suri, di situ mangko ka kanai cancang, ladiang mangko ka diasah. Puji syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai kini ko, pak-pak jo ibu-ibu, kito lai masih iduik jo, baru lai bangok jo kito. Kok mangecek lai mangecek jo kito, baru itu adalah nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Nan sacaro otomatis nan lah tatonggok di kito, cuman kito lupo mansyukuri. Pak, lupo ndak kito mansyukuri? Lepas tu lah tatonggok ka awak. Roh dilatakkan ka batang tubuah kito, kemudian kito lahia ka dunia, diagiah kaki, diagiah tangan, diagiah apo, badan sagalo macam. Tu kan lah tatonggok awak tu, lah tauntuak untuak awak. Syukuri, kato Allah Subhanahu. Itu berulang-ulang. Barakali, la'allakum tashkurun. Ya. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi la syadid. Engkau syukuri, aku tambah, tapi kalau engkau, azabku sangat pedih. Barek ndak ayat nan ciek? Barek ndak pangamalan ayat nan ciek tu? Barek, Pak. Mansyukuri nikmat Allah kito kalau lengah sajo ka sawah, gilo ka sawah ajo. Salat asar lah jam 6. Tak jadi bino tu. Ha, lah lalu sumbayang Isya. Sumbayang Isya lah jam 2.30, lah jam 3. Poh, nyo main voli sore tu. Sumbayang asar lah pukua 6 lewat 75 minit. Ibu bapak nan ambo hormati, kito bersyukur nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Di ateh nikmat lah tatonggok ka awak. Cuman awak lupo. Lupo awak. Apolah? Ndak labiah dari itu. Icak-icak lupo, ado. Ha, tu rentetannyo begitu. Atau batua-batua karano ndak tahu, karano Allah yang magiah awak, ndak mungkin. Nah, ndak mungkin. Karano dakwah lah sampai ka awak, ilmu pangatahuan lah sampai ka awak, hidayah, akal, pikiran awak diagiah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mambedakan iko nan rancak, iko nan buruak, iko nan elok, iko nan patuik dikakok, iko nan indak. Caliak sajo alam kateh, pak-pak jo ibu. Jangankan baco ayat Al-Quran, walai pak ya, caliak sajo matoari tu ko sia nan mambuek. Ndak mambaco pak-pak jo ibu sajarah Ibrahim. Ko bulan lah, ko nan Tuhan nan ko mah. Rupo ilang lah. Ko ndak. Tibo matoari lah, ko nan Tuhan nan ko mah. Ko indak. Tibo bintang lah, ko ah. Ilang lo baliak bintang tu, ko indak lah. Berarti Tuhan nan ambo, kato Ibrahim alaihissalam, yang ndak pernah mati, indak pernah lenyap, indak pernah tabanam. Hu, Allah, ha, tu je. Baa ka mambatahan itu? Bisa manusia ko dapek hidayah malalui akal pikirannyo, malalui kalbunyo, malalui fasilitas yang diagiahkan Allah. Bisa, kata Nabi Ibrahim. Nanti akan dikuatkan dengan ilham dari Allah, dikuatkan dengan firman dari Allah, dikuatkan dengan ayat-ayat Al-Quran. Nah, katiko keimanan tu yakin tibo, Pak, Ibu, awak ndak lo mambaco, awak maleh lo mambaco, ilang je baliak. Iman ko kan mudah ilang-ilang timbua, Pak, Ibu. Lamah kuek, lamah kuek, ilang. Lamah kuek, lamah kuek, ilang. Lamah kuek, lamah kuek, ilang. Ndak betul? Ndak betul, Pak? Ndak betul? Iyo. Jadi, Bapak nan hormati, dan samping itu kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kini ko kito di dalam maso politik yang cukup angek, memilih pemimpin, Pak. Di dalam Al-Quran, melalui agamo awak, ya. Apokoh awak yang akan mengotak-atik atau maagak-agakan agamo tu? Ndak. Alun tercipta roh lai awak lah diatur oleh agamo, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Al-Quranul Karim yang tersimpan di dalam Lauhul Mahfuz, di papan tapaliaro, Pak. Lauhul Mahfuz tu artinyo papan tapaliaro. Ndak ciek juo makhluk bisa marubah-rubah nan talatak di dalam Lauhul Mahfuz tu, ndak ado ciek juo, Pak. Ndak ado ciek juo yang bisa untuk marubah. Gak satitiak, gak sabarih. Ya. Kato Al-Quran di dalam surah At-Taubah, Ibu Bapak nan hormati, ayat nan ka-23. Di dalam memilih pemimpin di dalam Islam. Kok iyo ka diatur agamo juo, Pak? Tapi kalau indak, indakan. Timbul akibatnyo kalau ka mambangkang awak kapado ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum, ya, wa ikhwanakum awliya inistahabbul kufra 'alal iman. Wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Itu, Pak. Ko Bu Hajah Gilbi, alah tibo. Ibu Hajah Gilbi ko kepala TK seluruh Tanah Japang. Kemudian Bapak Rosa Tanjuang lah tibo pulo. Kemudian seluruh bupati dan kabupaten kota seluruh Sumatera Barat, beserta seluruh rakyat Sumatera Barat nan manonton di YouTube pada kesempatan kini ko, kito salami. Seluruh pengurus dan musajik nan ado di Sumatera Barat, baik itu Solok Selatan, Payakumbuah, Pasaman, Pariaman, Lintau, ya. Mana? Agam, Batusangka, Padang Panjang, Pariaman, di Situjuah, apo lai ya? Pakan Jumak, termasuk di Lampasi, di Lintau, kemudian Lubuak Jantan, kemudian Bapak Buya kito, Bapak Amirwan, kemudian guru-guru mursyid-mursyid kito seluruhnyo, nan lah hadir di manonton YouTube ko. Jadi, makna dan arti yang tersimpan dalam At-Taubah ayat ke-23 ko, Bapak, Ibu. Ya ayyuhallazina amanu, diimbau urang-urang baiman. Wahai manyo yang baiman. Sia nan diimbau, Pak? Urang baiman nan diimbau. Nyo dalam Al-Quran tu ado, wah, ya ayyuhan nas, ya ayyuhallazina kafaru. Alai. Ya ayyuhallazina amanu. Ya, ado onggok-onggoknyo dalam ayat Al-Quran tu, Pak. Kini nan diimbau nan lah mangaku bariman, wahai manakah yang baiman? Ha, tanyo diri, Pak, lai masuak urang baiman awak tu ndak? Kato Allah, diimbau bana urang-urang baiman ko, Pak, Pak, jo Ibu, "La tattakhizu aba'akum," jan kamu ambiak bapak-bapak kamu. Ha. Alai. "Wa ikhwanakum," dan saudaro-saudaro kamu, saudaro kanduang, saudaro tiri, saudaro bapak, saudaro mande, sagalo macam dunsanak-dunsanak awak. Ha, tu. Auliya, menjadi pemimpin, menjadi pelindung. Alai. Manjadi wali, pamimpin, palindung, manjadi wali, Pak-pak, Ibu nan hormati. Ini ado syaratnya. Baa dak ditagahan awak ndak mamimpin bapak-bapak awak, saudara awak manjadi wali tu, inis tahabbul kufra alal iman. Kalau inyo mencintai kekafiran di ateh pado keimanan. Katuju dek inyo kafir pado baiman, Pak. Kafir kalau tatu, Pak. Kafir tu tutup, Pak. Ati tertutup. Ko nan tatutuik, Pak. Kalau bahaso awaknyo kafir tu jadi cover, cover, tutuik. Jadi kito artiin tu penutup hati yang lah tatutuik tu cover. Kafir. Ini ko ndak buliah lah disabuik tu, Pak. Ndak buliah pulo disabuik kafir ko kini tu, Pak. Pak. Sadangkan Al-Quran lah banyak manyabuik kafir, kafir, kafir. Awak ndak buliah manyabuik di masalah awak, Pak. Kan itu kini tu, ah. Eh, jan sabuik kafir tu, ndak bataratik awak. Jan sabuik lah kafir tu, ya. Ndak bataratik awak, ndak ado etika awak saketek juo, sabuik pulo kafir tu. Tu kan nan sajadi tu dah. Agak sacakia ndak ka buliah ka disabuik, kan ndak ka buliah saketek juo namo itu dia. Nah, manga namo itu dia. Sadangkan awak harus awak sampaikan, Pak, Pak, manga namo itu deh. Harus tahu umat ko, harus tahu jamaah. Nah, ambo ndak ngabelen, Pak. Jan kecek lah ambo ngabelen. Ambo kan salandang ambo kan ndak ado, Pak. Jan kamu tamu tipu-tipu umat apa-apa. Ambo ndak begitu tu, Pak. Nan iyo tu iyo, tu indak, indak. Ka baitu tu dah. Lah, ndak ka buliah. Allah sajo manyabuik kafir dalam Al-Quran, awak ndak pulo-pulo buliah manyabuik. Pak, kalau bahkan awak nan agak-agak urang namo tu, ah. Sadangkan saharusnyo awak nan diagak-agak dek Al-Quran, jan sampai awak pulo nan maagak-agak kan. Yang namonyo Al-Quran tu, Bapak. Sia yang maajak awak untuak bariman? Allah Subhanahu Wa Taala. Sia yang maajak awak untuak kafir? Setan. Itulah ka jaleh tu. Kan ndak ado Allah manyuruah, "Eh, kafir lah kalian. Jan sumbayang pulo kalian lai." Nah, solat ndak solat awak, baibadah ndak baibadah awak, kekuasaan Allah tidak akan goyah, Pak. Tu harus Bapak catat. Nah, kok samakin lamo lah samakin buruak muncuang buah, Pak. Nah, kemudian, Bapak, Ibu, kalau nyo mencintai kekafiran atas keimanan itu, mako ndak buliah awak mamiliah, Bapak. Kemudian, Bapak, Ibu, "Wa may yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun." Nah, dan siapo yang menjadikan wali di antara kamu, Bapak, Ibu, mako urang tu taniayo tu mah. Kareh juo ati awak mamiliah urang kafir sabagai pamimpin, Pak, ah, itulah taniayo tu. Itu makonyo dalam pamilihan kini ko, Bapak, Ibu, tanyo ati ketek awak, kalau ado rasonyo pamimpin yang akan manumbangkan awak, manumbangkan Islam, manumbangkan akidah awak, manumbangkan agamo awak, Pak, Pak, campakan. Nah, kan buruak muncuang buah, Pak, ah. Nah. Jadi kini ko lah, apo lai, Pak, Pak, Ibu, calon presiden si A, calon presiden si B, si A pingin manumbangkan Islam, jadi piliah. Si B pingin managakkan Islam, piliah. Nah, bantuak itu, Pak, Pak, Ibu. Itu yang harus ambo sampaikan dalam At-Taubah ayat yang ke-23. Ko ndak gaek ko nan mangecek, Pak. Ko Al-Quran, Pak. Jadi, apo arti tadi, Pak, Pak, Ibu, nan ambo hormati? Apo makna yang terkandung dalam ayat ko, Pak, Pak, Ibu? Dari ma asa ayat ko? Baa asbabun nuzulnyo? Di dalam tafsir Al-Jalalain, waktu Nabi hijrah dulu dari Makkah ka Madinah, Pak, Pak, Ibu, nan ambo hormati, ado nan anggak hijrah. Ndak namonyo hijrah doh. Baa barito tu, dagang den tingga, galeh den tingga, bialah den jadi urang kafir, kaluarga den tingga. Nyo piliah kekafiran daripado nyo hijrah bersamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu penyebab ayat ko turun, Pak, Pak. Disuruah pindah dari Makkah ka Madinah, tapi nyo ndak namuah demi mempertahankan kekafiran. Ndak lo mempertahankan keimanan, Pak. Kalau mempertahankan keimanan tu ndak masalah. Tapi demi mempertahankan kekafiran, tingga galeh ambo, tingga anak ambo, tingga keluarga ambo. Untuk itu, maajak kito berpikir ayat ko, Pak, Pak, Ibu nan ambo hormati. Jan kamu jadikan orang kafir sebagai pemimpin kamu, tetapi jadikanlah orang yang beriman untuk sebagai pemimpin kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.